Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopa langit, dohot tanoon. Amen. Asi maroham diau ale Jahoba, ay targogo doau, maras dorohaku dohot dagiku, alay yang guau, tuhodo au marha perusan ale Jahoba, nikudo hodo de bataku, marguru tu tanganmu do akka parsorioki, sai palua ma au siat tangan ni akka musuku, dohot sian akka nama ngalotongi au ale Jahoba, sayunang paura kau, ai hodo na hujou, sai palua ma au marhite-hite hati goranmu. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanisa luhut parasi ni rohaon, nunga ditatap ho hami bang sumon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taonon na haleao dohot siak ni bagi, sahat rodi hau pinar silang. Sa itu pahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami jala marbengek ni roha songon anak haholongan ni rohami, diak kasih taonon. Asa marsangap goarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di perbadia marhite-hite hami. Amin. Mari demahita.
Tangihon hamuma patit ni debata, imana dienet sian buku Rom, bidu 10 ayat sia. Ai malua maho molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi huhut dihapor seai roham, naung dipahehe debata ibana sian akkana mate. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita siat debata, lau mangulahon naho bartu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Mari de mahita. Adong dosa damu wali di lamar dosa masai dengan domu wali pasonang roh hati. Baheni puji oki tokong magormi sai masukut endeki dungau di lambung mi. Tato poti madosatta dia dopan di debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi jala partalut ni roha jalan nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni, sai se sama sude dosa nami, dan adong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham, hati goran na pinatupan ni anak mudohu pangasahon hami tujolom, dibaheni, pasonang jala apuli mahami akkana hinop hop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima hata-hata baga-baga taringot Tuhan sisani. Molo tungadong manangise na mardosa, adong do pangodiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai, jala ibana do pardenggana taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohok do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mared di mahita. Martua do nama
Hatani debata turpu epistel di mingguta sadarion, di enet sian buku pesalmen bidu 30 sada, mamuka mai mulai ayat 8 rodi ayat 10 tajaha ma marsikat sorin. Sai marolopolop jalan marlas niroha maau baen mida asiniroham. Nati nata mudangolhon, namar binotoi ho diakka hagugutan nitodiki. Jaladang didapot ho ahu tu tangan ni musuh di pajong joko do patu di halambas. Asi maroham diau ale Jahoba, ai hagugutat duau. Pola do lotop mataku binahen niha arsahon, maras dorohaku dohot dagiku. Ai nunga sudah ngolungku di bahen hamarason, sudah dohot akatauku di bahen angguk-angguk, merus dogogokku di bahen dosaki, jaladang mangalobe holi-holiku. Jadi gawe parbilea duau maradopon sude aka alokku dohot hobarhu huddul. Jala tarsonggot situtudo aka dongaku magodang, mar siding-siding bedo aka namar nida au di balian. Nunga lupa au sian roha, songon halak namate, sobokon ngar-ngar na abolongan na maam. Ai sai hupa bege-bege do husip-husip ni torop halak, habiaran humaliang. Sai marluhuti do nasida martup-tupi au, mabuat hosaku do dipikiri nasida. Allah yang wau, tuhodo au marhapor siaon ale Jahoba, nikudo hodo di batakku. Marguru tu tanganmu do akka parsorioki, sai palua maau siat tangan ni akka musuku, dohot sian akka namangalotongi au, ima sahatna. Martua do akka na tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Maret de mahita. Taha tidakon ma hapor siaw tai, songon na hina tidakon ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion, rap madok mahita. Au porsea di dibata Jahoba, ido ama pargogon na suatu dosan, na tumupalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni dibata Jahoba na sasadai, ima na nitubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siat tod di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhatta, na tumaun na bernit, di panghuman ni silatus, na mati tarpajal do ibana di hao pinor silang, na tuat tu banwa toru di tanong, na mulak mangolo diari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea, iton di barbadia, jala adong sadahuria na badia,
Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Doho dihasesani dosa. Doho dihatai na madok. Mulak mangulu sugo daging ni halak na umate. Doho dihanguluan nasora sudah. Amin. Pinasahat mapartikian tukor ama eksaudi lau patubegehon eddenasida. Kayak gitulah. Sa iyo matutong namin, tumanang roha namin, asa sa tuwid pagdaran namin ilalamin. Asirohan Tuhan sa iramoki, aming sisiyan, sa kasalaman roha namin, lawasa pembuani sa leon matutong roha namin, tu sa luhut na kosong, asa sa tuwid ulang namin idalali. Roha na ganggu pinay minungan songon musu, malarokon dia na asa dohod roha dalingin. Songon nalilu nasa karilu-ilu, ang maruas ni o Tuhan, luhut sa'y lulu-lulu. Diano si Dio, ninaganggu roda daging rohani. Ale Tuhan, asirohan Tuhan sa langit, kami sisiyan sa kasalaman roha namin. Mamundi-mundi ko amin sa iyong matutong tangan namin, tumanang roha namin, asa sa tuwid pagdaran namin idalangin. Ale Tuhan sa itatak amiyo, na humasusa uhud iyon-iyon, sa dosa ng sala ni Huria, pada magdadan sulit asal ni roha sa dosa ni Huria. Haleluya, asirohan Tuhan sa ramoti, aming sisiyan sa kasalanan namin. Labasan ang pagbuhanin sa leon matutong roha namin, tu sa luhut na kosong, asa sa tuwid ulang namin idalangin.
Tabi 5 titik ni hujata. Shalom. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debatado hatai, jala debatado hatai. Pada mulanya adalah firman, firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah. Yohanes 1 ayat 1. Nama ragam, sada, Pakkobasion Pasion, Jumat Agung Dohot Paskah 2026. Laho manomu-nomu parningotan ari hamamate, dohot ari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus, songonon ma pinabotohon tuhita nasahuria. Sada titik sada, Rabu tanggal sada April 2026. Pertangyangan pasion na dipasada di gereja, masuk pukul 10 atau 30 sialani i masohot majolo pertangyangan di Ganupik. Jala mulayota mamuse di hari Kamis tanggal 15 April, dohot tanggal 16 April 2026. Sada titik 2. Jumat tanggal 3 April 2026, perningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Parminggota disi sada titik 2 titik sada, pukul 6 WIB bahasa Indonesia, Laos diudutima marulaun nabadia. Sada titik 2 titik 2, pukul 10 WIB bahasa Batak, Laos diuduti marulaun nabadia. Sada titik 2 titik tolu, pukul 10 WIB acara perpunguan nahohom. Sada titik 2 titik 4, permingguan ni anak kota sekolah minggu, masohot majo sangobas, rakmar minggu ma dohot natoras. Sada titik tolu, Minggu tanggal 5 April 2026. Sada titik tolu titik sada, pertangyangan buha-buha ijuk maringanan di gereja, masuk pukul 4.30 WIB menogut menang subuh, dohot pasca subuh sekolah minggu. Sada titik tolu titik dua, Pesta Paskah parjolo manang parningotan haheheon ni Tuhan Yesus. Parminggota songon nasomal, masuk pukul 6.30 WIB, pukul sia 30 WIB, pukul 10.05 WIB, dohot pukul 10 WIB. Sada titik tolu, perayaan Paskah jemaat berkebutuhan khusus, masuk pukul sia WIB, maringanan di ruang Matius. Sada opat, Senin tanggal 6 April 2026. Pesta Paskah Paduahon, marminggu dohita masuk pukul 10.30 WIB Botari, jala Laos disadari ima puncak parheheon parupuan huria. Sada titik 5, Sude Pakkobasion PHD, seksi dohot punguan kor, masohot majo, jala mulayot tamamuse di hari Senin tanggal 10 April 2026. 2. Pajakonon ruas mulak tuhuria. Di minggu sadarion, di permingguan pukul sia 30, di patupa huria tado pajakonon ruas mulak tuhuria. Dung jolo madalani obas parguruon, ima inang nyonya Reni, Sarina, Daniar boru pardede, na di patupa di ruang konsistorium, niuluhan ni Pardita, alamat Jalan Dewa Ujung, RT 011, RW 07, nomor 44, Ciracas,
wik opat cirasa sada. Tolu, maka tidakkon haporsiaon marsangga-sangga. Di minggu sadarion, di permingguan pukul 10 alwib, di patupa huriatado pakobasion, maka tidakkon haporsiaon marsangga-sangga tutulu halak naposo, ima sada Florentinus Arjun Yoga Galang Ferdi Artasandi. 2. Patra Kepin Banjarnahor. Tolu Iwan Sunaria Sirait. 4. Apresiasi ruas nama rumur 70 tahun. Hobartu program Pakobasion ni Huria dari di permingguan pukul sia 30 dung sipul titing patu paun ni Huria tado pasahat ulos hatuaun turuas nama rumur 70 tahun manang lobi. Ima nama ulang tahun sian tanggal 2 Maret sahat rodi tanggal 5 April. Aka onma guarna sida boima tabereng di lembar warta. 5. Pangebation Huria. Hobartu gokkon nasahatu huriata di minggu sadarion borhak do paduan suara napiri manopot do ngata sahuria di HKBP Kernolong Jakarta laho patu begehon ede puji-pujian di parmingguon. Onom, seksi sekolah minggu diberitahukan kepada seluruh jemaat, khususnya orang tua dan anak sekolah minggu, akan dilaksanakan kegiatan Bible Camp dan perayaan Paskah Sekolah Minggu HKBP Cijantung dengan kegiatan sebagai berikut. 6.1 Sabtu tanggal 4 April 2026 pukul 16 WIB. Bible Camp yang diikuti oleh anak sekolah minggu kelas 4 sampai dengan kelas 6 SD dengan dress code kaos hijau souvenir Natal 2024. Untuk kegiatan ini peserta diminta membawa Alkitab, kidung jemaat, persembahan, alat tulis, perlengkapan mandi, perlengkapan tidur, botol minum, obat-obatan pribadi, dan 2 butir telur rebus, dan jurnal membaca Alkitab. 6.2 Minggu tanggal 5 April 2026 pukul 4 WIB, ibadah gabungan Paskah yang diikuti anak sekolah minggu Bapata sampai dengan kelas 6 SD dengan dress code kaos terakota atau souvenir Natal 2025. 7. Seksi remaja. Pada tanggal 1 dan 2 Mei 2026 akan dilaksanakan retreat remaja bertempat di Villa Lembah Nyiur kawasan Puncak. Kepada anak remaja yang ingin ikut serta agar mendaftarkan diri ke panitia retreat remaja. 8. Seksi Perempuan Huria. Pada hari Selasa tanggal 31 Maret 2026 akan dilaksanakan pemilihan pengurus seksi Perempuan Huria periode 2026-2028 masuk pukul 18 WIB bertempat di Aula HKBP Cijantung. 9. Dewan Diakonia. Bartu periodisasi kepengurusan seksi di Huriata di minggu sadarion dipatu pada rapat pemilihan pengurus seksi periode 2026-2020 ima seksi pendidikan, seksi kesehatan, dohot pelayan jemaat berkebutuhan khusus. Masuk pukul 13 WIB, maringanan di ruang Matius GSG. 10. Seksi pendidikan. Pada minggu hari ini, gereja melaksanakan acara ibadah pertanggiangan memberangkatkan siswa-siswi dan mahasiswa yang akan menempuh ujian akhir tahun ajaran 2025-2026 masuk pukul 13 WIB bertempat di gereja HKBP Cijantung. 11. Seksi kesehatan. Pada minggu hari ini pukul 10 sampai 13 WIB, gereja melalui Dewan Diakonia, seksi kesehatan akan melaksanakan kegiatan donor darah dan pemeriksaan kesehatan bertempat di Aula HKBP Cijantung
Bagi jemaat yang sudah mendaftar, diundang untuk menghadirinya. 12. Panitia renovasi gereja. Pada hari Senin tanggal 30 Maret 2026 akan dilaksanakan rapat laporan akhir gambar desain dan RAB renovasi gereja tahap 3 dan 4. Masuk pukul 19 WIB, bertempat di ruang Matius lantai 2 GSG. Dimohon kehadirannya sesuai undangan yang telah disampaikan. 13. Titing Marbagas. 10 titik sada. Titing Parjolo. Laeng Majalo Pasu-Pasu Barbagas ma Dokter Mission Pasaribu. Anak Niamang Pendeta Sarip Amsal Pasaribu STH. Tubuni Inang Rosma Boru Pangaribuan. Sian Huta Kompleks Gereja HKBP Cijantung Wik 2 Cijantung 2. Huria HKBP Cijantung 2. Dohot Orwana Francisca Helena Sibal Pangaribuan MA. Boruni Amang Tilo Bruno Sibal. Tubuni Inang Petra Kawer Sibal Sian Huta Jalan Tukat Anyar 1 nomor 1H Sanur Kau Denpasar Selatan Kota Denpasar Bali. Huria HKBP Denpasar Bali. Pamasmasuon di hari Sabtu tanggal 10 April 2026 di HKBP Cijantung masuk pukul 10 WIB. 10.2 Titing Parjolo. Naeng Majalo Pasu-Pasu Marbagas ma Jackson Orlando Sitorus. Anak ni Amang Jane Sitorus. Tubuni Inang Lamsaria Boru Simanukalit. Sian Huta Bojong Rangkong Jakarta Timur. Huria HKBP Resort Harapan Baru. Dohot Orwana. Esther Nadia Resmina Siregar. Boruni Abang Abner Kennedy Siregar Nahinan. Tubuni Inang Nurlia Boru Situmorang. Sian Huta Jalan Beli 2 RT 005 RW 006 nomor 7C Pekayon Jakarta Timur Wik 14 Pekayon Gandaria Huria HKBP Cijantung. Pamasmasuon di hari Sabtu tanggal 10 April 2026 di HKBP Cijantung masuk pukul 8 WIB. 13.3 Titing Parjolo. Naeng Majalo Pasu-Pasu Marbagas ma Hardi Parulian Sitopul. Anak ni Amang Manupak Sitopul. Tubuni Inang Rosmi Borunenggolan. Sian Huta Jalan Tanah Merdeka 5 Ciracas. Wiktolu Susukan Sada. Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana. Epi Magdalena Pasaribu. Boruni Amang Situa Edon Pasaribu. Tubuni Inang Herta Boru Tapu Bolon. Sian Huta Jalan Puri Pasundan 1 Blok B3 Pasar Kemis. Huria HKBP Grand Duta Resort Grand Duta. Pamasmasuon di hari Sabtu tanggal 10 April 2026 di HKBP Cijantung masuk pukul 10 WIB. 10.4 Ruas Namoding. Nunga Jumolo Marujungolu Sian Tonga-Tongata 10.4 titik sada. Amang Situa Kadiran Simbolon umur 77 tahun. Sinoduk ni Inang Tiambun Boru Simajutak. Nah di hari Kamis tanggal 26 Maret 2026. Alamat Jalan Kalisari nomor 20 Walu RT 011 RW 02 Kalisari Wik 20 Kalisari 5. 10.4.2 Amang Perlindungan Napi Tupulu umur 61 tahun. Sinoduk ni Amang Tonggo Teti Boru Tapu Bolon. Nah di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2026. Alamat Jalan Gebras nomor 5 Susukan Wik Tolu Susukan Sada. Tuhat tama nama ngalihon gogo dohot pangapulion tu keluarga nadi bagasan habot niroha. 15. Ucapan terima kasih. Marhite titingon huria pasahaton malayate tudongat tanasian wek 12 sentek manunggal. Naung pasahaton satu set bunga altar di parminggota sadarion. Songonima titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa minggon. Aka titing na asing
Boi mata jaha di lembaran titing na adong di hitabe, sai di pasu-pasu di batama hita, di sude panggul miton ni ngoluta. Horas. Pinasahat mapartikian tukur gabungan ama patu begihon denasida. Tung Jesus ha porusaki
Ayat 5 hita uhut papungpilian katong sadang adol sadari. Yesus patupahon na maluah jolmaon alani mudarnai nungasahat hangoluan sai totong do partuahon
saha rohamuna nanglahinol sohon muna tutuhan ka Yesus tutuhan ka Yesus Matang yang mahita, damai ni debata na sumurung sian salu na roha, ima na mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras mandita salutna. Saya lulu-lulu do rohaku nakin. Eise do solis nakin. Marga do tahi amatai. Tolap do biate. Mulai ate mak dituhatta. Ya. Ape pangiduan dua hal inian refen nai. Biasana dua hal ate. Iya. Salinai bui manun. Di minggu Palmarum huriana tuhata. Jahawonotama hatani debata. Sian surat ni apostel nasi nurat tu huria Filipi. Ima di bindu 2. Mamuka sian ayat 5. Sa rodiat 10 sada. Sonon ma didok. Songon parohau ni Kristus Yesus ma parohau muna. Atik perupa ni debata di ibana. Dada songon nani dobo dirajumi rohana. Tudos nai tu debata. Di rumari do dirina jala disolukon rupani hatoban gabe sumantu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana di patutoru do dirina nagabe pangoloi do ibana pai mamate pola tung mate tarsilang alanido di patimbo di bata ibana jala di basa-basahon tu ibana guar na sumurung asa nasa guar asa somba tu guar ni Yesus nasa ulun itu. Na di banua gijangi dohot na di tano nang na di toru ni tano. Jala asa nasa namar suara marhatopoton. Yesus Kristus do Tuhan bahen asa ngapon ni debata ama. Ido sahatna. Sian perdalanan ni Kristus nanaing tataringoti di Minggu Palmarum. Kalau kita gambarkan dalam perjalanan sebuah drama, Oma partikian na parpudi Yesus mangulu. Lao sahak ma tu hamatea. Ima nanaing tapes tahun. Parningotan di hari hamamate Yesus Kristus. Minggu Palmarum, minggu na parpudi. Alaya manginang takas do taingot. Minggu Palmarum ditandai dengan sorak-sorai.
memasuki penderitaan bahkan kematian, justru Yesus hadir dengan sorak-sorai. Molo di parngulota atar tidok mana hurangon nunga diboto lau mate alai marlas ni roha. Buado na paswak-swak pun na maumra. Mbak nido masih hanya sebatas pandohan Filipi sada ayat 20 sada. Kristus do hanguluan diau jalalaba tutu do laba hamatian dang harugia ni dang pengeluaran ni dang kesedihan ni alai boharo ita menggambarkan Minggu Palmarum mare-mare dalam konsep pemikiran Kristus lao sahatu hasisikop na parjolo sakap ni dibata memang ikon mate bola mate tersilang na paduahon olop-olop penyambutan Yesus Kristus dada menjambut dalam hal yang lahiriah. Tetapi kita mau sambut parningotan ari hamamate ni Kristus Yesus ima ari haluau ni todita. Nang pe hari Jumatan non dang apala dibayan di tikting nuansa hitam mahita. Ale otomatis dui nuansa hitam mulai siya gitjang sa tutoru. Saha do tucet rambut asa hitam. Buasa dicet hopung ari hamamate. Bagas na tutu teologi na yate. Ya. Alay na ngapalay di dokon di tikting. Alay secara serentak. Jalan na parpu di Minggu Palmarum. Molotong ikon disambut dengan ornamen-ornamen. Molo di Katolik dipakai maun daun palem. Molo di HKBP dang napola secara ornamen daun palem. Ornamen-ornamen yang dipakaikan molo sian peristiwa Yesus dielu-elukan di Yerusalem. Di pihak koma kahohosna, di pihak koma abidna songo dalan ni Kristus molo zaman wengon red carpet maon. Patuduhon na istimewa, patuduhon na berbahagia songon pengantin. Alai saluhut nai. Justru ornamen yang penting dalam peristiwa Prapaskah adalah salib. Mbak ini do itulah menjadi cap, stempel, meterai kita. Songon siuton Kristus manang ise nagyot mangyut tonahu di tuhukma silang natu ibanay. Ima Minggu Palmarum. Napaduahon kita mau memahami bagaimana prosesi hamamate ni Kristus marningot tu topik di hari mingguon Yesus Kristus do Tuhan amang inang mamuka sian sakap hatu tubuh ni Kristus nungadong konspirasi portibion unang ma adong Yesus. Mulai sian hatu tubuna.
barita panurirang, dungi seorang Tuhan Yesus, naeng di pamate, dungi mangudang ibana, diorai tu bagas joro, menyembuhkan dia, direhei, mengajari dia, direhei, datang ke perkumpulan, dicurigai. Baru tutu, jika kita pakai songon konsep pandangan berbalik, kenapa sih Kristus harus hadir di dunia ini dengan gaya manusia? Kenapa sih Kristus itu hadir dengan kerendahan hati? Kenapa sih harus lahir di kandang domba? Gabelias jolmai. Niang. Atsura dia hadir bukan dengan gembala berdadu surgawi. Seandainya Kristus hadir dihantarkan oleh malaikat, mungkin langsung otomatis orang-orang di sekitarnya takut, segan, soba. Ala atarido gaya berpikir di hajol maun, ya. Moloro pamoroku markareta Honda Gelpro satu ngaroha dua mamerengi. Alai molo marlexus sibana tungsoro pei teleponokku doi. Atar songon itu pe karakter. Songon inang mamereng Yesus. Sehingga ketika kita ini pertanyakan turpukon molotung pe surat ni aposteli mau menyatakan satu statement yang begitu mulia. Tapi coba pikirkan, seandainya Kristus hadir langsung rupani debata di boto hamu udah menginang anan masa mati jolmai sudi dangarung nabui marnida buhini debata ikon debata do dan berinisiasi lahu pasahaton buhina umbainido gabe pasu-pasu di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodak kon mabuhina tuho dang hita nama dapoton buhini debata di dopakon buhini debata tu hita jala di pasau hondamena tu hita. Inisiasi itu hanya Allah. Kenapa sih dirinya harus dirumari? Jala dibuat rupani hatoban. Harus si amata Jokowi nga presiden. Alay ala dibering liakna songona marniang. Songonau buhini parhuta-huta nangpe KTP ku lahir Jakarta alai ima songon sisule ya orang desa nasib kota HP iba orang kota nasib desa toe mak jabar humai songon silangi mai hutuhuk ya aladong naman dokot tuaw dang suma namang par Jakarta ala birong nasib out surah songon dokter tupak au botar pasti do akuanna par Jakarta alai rasoni ma buasa mate di patutoru dirina gabe pangoloi dan gabe pamimpin. Iboto hamu do pangoloi dang marrohai. Tu dia aiki tu si. Hola namang yutihut. Dang diboto mangalo. Dang diboto mandok hatana. Dia na didokon molo zaman nuaing didokon mai dipakai istilah si oto-oto mai. Jala lias do hita muladong dong ngata dang adongi.
Si oto-oto deh, dang di boto menangahai. Nasib na dumangulu inna musiru dah. Buasa mati. Mati pitar silang. Buado lahu menganggap seseorang yang mampu menyelamatkan didok. Parjahati do penyamun itu pun mengatakan haru dirimso tarpaluaho tarhona neng paluaho portibioko ngapain jahat au sura mati dinggani bana 1000 sordado mendungani batangna denggan di pataru pakai patwal mungkin songon zaman nuai ngomma anggo ngahira marpatwal di mana marperai derinna ngapitor ridokon bereni menteri dorawan ate inna ale alu mulu markareta do pakai kertas kuning songoni oh manusai do halakon inna do ido namasa di portibio buasa matutui dipakai. Ternyata dalam prosesi suratnya harus dengan cara demikianlah Allah melalui anaknya Yesus Kristus menguasai Banua Gijang, Banua Tonga, Banua Toru. Ikon pola do mate, iko pola do leas di tonga-tonga, dunia sama nakok tu Banua Gijang. Idui, umbai ini akamang inang. Molo di dok roham siutot Kristus naigma ayat 5 itu langsung. Molo di bibelta dicetak tebal. Molo opuk tamandokon ayat namok mok mau. Zaman nuengon dicetak bold. Songon parohau ni Kristus Yesus ma parohau muna. Holani pe tahangoluan. Seperti gaya karakter Kristus molo di dokroham na Kristeko. Jala molo di dok parohaun. Apa artinya itu? Perhatikan, arahkan pandangan. Bereng. Bagi parohau nih ada satu contoh sampel yang mau diikutkan, ada yang mau diteladani. Molo ngapala di dok omaku songoni parohaun makana parohaun bigi unang jugulmu dibain. Ngalu jauh mengadopi bapakmu na jugul, tubuhmu seda jugul sokoi na musiado. Alay nga bertobat biau gaya pandita nama bulus ya. Ya. Ima. Songon paroni Kristus. Berarti jika kita memahami ini dalam konsep paham kata kerja amang inang arahkan pandanganmu, sendengkan telingamu. Jaga hatimu, songon Kristus. Dan secara kata sifat, parlakam, pakatayomu, pamerengmu, songon Kristus. Aharo, Kristus huroha. Marhite turpuk tahun, yang pasti humblenitas, kerendahan hati. Ya, molotung gudang ornamen-ornamen di pasar di bata di ngolum, unang gabe gijang roham. Jala molotung pedangadong ornamen-ornamen di pasar di bata di ngolum, unang tong gabe mangasahon iho mangalo Tuhani. Unang seakan-akan molo Kristen ikon na di pasu-pasu, tarpasu-pasu, mamora, marjabat.
parton dio mima nian namora. Songon Kristus. Dada holan kerendahan hati. Tetapi apa? Konsep pangului menjadi satu aspek penting dalam kehidupan parhuriauta. Parohauma. Agendata terus molo naolo dohodokma enggak dikasih kesempatan menawar. Songon ido nakin nama jakon ruas namulak tuhuria di konsistori hami. Ada 2 pertanyaan, jawabnya holan olo. Lo bisiani mangalo nama. Mulai sian na tardidi. Na olo doho mambuandak dana kontu parguruan yala Kristen. Olo. Na olo do makatidak kon hapur siamu. Olo. Na olo doho manesa dosa ni dongamu. Jawab dong. Ya. Olo. Ido. Molo tung jupang dihita situasi songoni. Pangoloi. Molo tung nagabe. Oto pehita diida. Silangi pesongonido. Hautondo diakan aso marhapur siaon. Silang ni Kristusi. Molo tung gabe songonalias. Dongamu marnidaho. Lo isi. Haluau kudu nahu paturi. Keselamatanku yang mau kujaga. Enggak mau aku ini dipengaruhi. Tupalmu muapeo. Ido nari jalo Yesus. Naing jalo ommu tupalmu ramot jamot ma. Hapor siamu bican mangulu dope. Asa tung sikop. Songon Tuhan Yesus Kristus. Baik si Judas, baik si Simon Petrus, baik kepala serdadu mengatakan, tutu do ibana anak ni dibata manol solido rohaku dipasangap salu naibahen hasangapon diamai nang hitape tung sahat hita molo tung nabostang di dokma sangap ma tutu lului hasangapon dang tiki mangulu alai tung mate pe hasa tarboto buhadoho sangap manang dao. Ngaboy rai tay? Ngaboy? Amin ma? Setengah jam lagi? Amang inang saya siapkan satu lagu. Bisa diiringi ya? Angel. (476) saya pikir ini kita hafal lah lagunya. Itu dari apa itu? G 476. Tahu amang inang ya, dadaau guru diau. Iya. Yang song leader juga mang, undang marangan-angan kamu mang. Iya, urupi hamu hami. Iya. 476 ayat sadaipe. Asroha
Lengau mangolo Jesus do napunaan. Mauliate dang diau di Tuhan Yesus daging do rohaki ulauku nang artakku pakke ma bain sangak mi ido na tapeo martang yang mahita mauliate ma dihole Jehovah pardinggan basa tungtol hasame sahat tuari sadarion ari na pinarbadiamon ima di hari Minggu Palmarum nunga disungguli akatiruan na arga si ulahonon nami atau ngasi maroham urupi pargugui mahami saluhudna maka nguluhon maparohaon songon parohaon ni Kristus amang nabasa pasu-pasu salu naruas ni huriam siana met-met sa rudina magurang sekolah minggu remaja na posogulu songoni nang horong ama horong ina akka na tua-tua naunggok umur ipasato tunasida imaka na lansia di ragamnya kaparsorion pardalanan ni ngolu nasida urupi jaladongani nasida leo matutua kai pason jala papos rohana naik konture margugu nasida mengadopi akka parsorioni diaka na di bagasan proses sama malum sian parsaiton namang nabasa marhite ubat marhite sipanganon keluarga pake masaluh nai parhitian saur hama malum dinasida amang nabasa di keluarga naposom amanami amang situa simbolo nahinan di inang boru si majutak opung Rebeka boru do di keluarga napi tupulu nasian sektor tolu natongon di bagasan habot ni roha amang nabasa hodo pangapul na sumurungi apu lima tutu roha nang pikiranna palu bang matutu siandok ni rohana jala pargugui nasida laho manguruti akka parngulunna soni mamang nabasa tunggok asini roham tu inanami di nyonya burpardidi sian wikopat naung di patu pahuriam ulaon manjakkon mulak tuhuria tutu dang di halomoko hamamate niakka parjahat alai naikon mulak dosa luhutna tu adopamu sialani tungurupi dongani nasida pargugui nasida lau manjamoto na porsiaonna tujulani ron unang be diulakkon maddaw siakko pasu-pasu matutu parngulunna dia kasakap nauli sakap nadenggan parkarejuanna nang sude keluarga saya homa nama masu-masu nasida
Amang nabasa tutu godang akka program naneng si hobasan ni huriam. Atong ngasi maroham pasu-pasu akan niulan ni tangan ni ruas ni huriam. Pasu-pasu manang saluhun nak kana posoma kaparhaladom. Asa Maria iya hami. Marlas ni roha. Margugu hami pasikopon. Akka ulaon dinalaho pauliulihon huriame. Mauliate matutu di ruas ni huriam. Naung manggohi parmingguan apalalitikon marhite bunga altar sikat nii tambao muma akka pasu-pasu tunasida lumobi hai pason gugunang gacang ni umur padao matutu hamisian saluhutna akka parmaraan akka batabat jalalam tambai matutu akka silas ni roha Asiro hamamang nabasa. Nang marningo tami diak ka keluarga nami manang di dia pinasida. Songon pangaramoti ommu natung takas di kami. Ramoti ma nasida saluhutna. Manang di dia pe nasida. Di bagasan Kristus Yesus. Asima roham jalo matang yang nami mauliate madiho. Amen. Tapasah ma piliata uhut marit di mahita. Tuhan ta Yesus mandoto sisiana ai sitiru ondo lehon tuhamuna pasu hodi ngoluni huria jaga pasu hodi ngoluni bangsota asa pasu hodi ngoluni huria jaga pasu hodi ngoluni bangsota pasu hodi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota asa pasu hodi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota
pasu hodi ngoluni bangsota asa pasu hodi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota Yesus mandotu si seana nai biru ondo le Tuhamuna asaman hamu sona upatu Tuhamu markana hamuna antana makuna asa pasu hodi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota asa pasu hodi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota Somon Tuhan tataban parohota patu toru dili lama hoko kita jolma kita batuluhan maseret nirohata bedi pangkobasi yota di hurian ang bangsota asa pasu hodi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota asa pasu hodi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota Datangnya koma peliata martang yang mahita Ali di bata amanami na di banua peliata martang yang mahita Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haruruan ni saluhut silehun-lehun nadinggan dot nasau libasa na mau liutus Hupasata bima sian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho sejalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu mai jalaramoti asa huparasya kami pelianon patimbul hon harajaumu di tonga ni huriam dohot di portibion Buhai marohanami marhite-hite tondim Asalamu tandahami gurang ni silehon-lehon mi tuhami Asalam girgir hami mandok mauliati tuho Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Amin Nasana
Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi ama guarmo, say ro maharajaonmu, say sau mama lomo ni roham di Banua Tungaon songo na di Banua Gijang. Lehun matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palu amahami sian pangago. Ai ho. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaurhon madame na tutondim. Amin. Amin. Selamat hari Minggu ma di tasalukna. Lagu mana yang terakhir tadi? Ayo. Yang tadi yang terakhir. Yang kot. Oh, lagu yang kot 400 berapa tadi? Oh lah, Mang. Sama-sama, Mang. 476. Dan dia guru dia be Yesus dona ponaan las rohan kudu begi
tu haki dan dia